Үтүө күн буоллун ытыктабыллаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит Тэтим чааһа үлэтин саҕалыыр биһиги Тэтим Саха радиотыгар уонна Саха телевидениетыгар аһаҕас эпиирбитин саҕалыыбыт. Бүгүн ахсынньы 18 күнэ оптуорунньук студияҕа режиссердар Ольга Степанова, Николай Слепцов, микрофоҥҥа редактор Эдуард Рудых үлэлиибит. Кэнчээри ыччаппыт, омукпут, дойдубут кэскилэ, үүнэр көлүөнэ үөрэхтээх, билиигэ-көрүүгэ тардыһыылаах буола улаатарыгар уһуйааччы, учуутал, педагог олук уурар дьон-аймах тыһыынчанан сыл устата муспут билиитин-көрүүтүн иҥэрэр. Сахабыт сиригэр уһуйааччылары, учууталлары, педагогтары үөрэтэн таһаарыы үлэтэ билигин хайдаҕый? Манна туох уустуктар бааллар? Бу туһунан бүгүҥҥү ыалдьыттарбытын кытары кэпсэтиэхпит. Бастакы түһүмэххэ биһиги студиябытыгар ыалдьыттыыллар Максим Кирович Амосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет педагогическай институтун дириэктэрэ, педагогическай билим хандьыдаата Михаил Прокопьевич Федоров, Директор иитэр үлэҕэ солбуйааччы цифровой технологическай үөрэх хаапыдыратын старшай преподавателэ Ольга Алексеевна Лыткина, оскуола иннинээҕи үөрэҕирии хаапыдыратын сэбиэдиссэйэ, педагогическай наука хандьыдаата, оскуола иннинээҕи үөрэх хаапыдыратын доцена Марфина Ивановна Дедюкина уонна бэһис курс устудьуона алын кылаас учууталыгар үөрэнэ сылдьар, үөрэҕин бүтэрээри сылдьар бүтүн Россиятааҕы куонкурус иккис степеннээх лауреата Альбина Большакова. Үтүө күн буоллун, табыллаах ыалдьыттар. Бастатан туран Михаил Прокопьевич, эйиэхэ тылы биэрэбин, дьэ бу институккут туһунан быйыл үрдүк үөрэх тоҕон сыла. Это кирдик быйыл юбилейдаах ылбыт Саха сиригэр үрдүк үөрэх төрүттэммитэ тоҕуон ылын туолла. То бастаан педагогический институт тэриллибит Саха сиригэр. Онтон дьэ бу Россия да үрдүнэн барытынан буллаа дии. Бастаан педагогический институттар тэриллэн баран онтон дьэ хириэдийэн атын бу техническэй өттө атын научнай өттө эҥин арыллыбыттар. Уопсайынан бу ааспыт үйэ хаҥатыгар Саха сиригэр үрдүк үөрэхтээх икки эрэ киһи баар этэ. Бу үйэ хаҥатыгар. Дьонтон бу тоҕуһунул нарааттыгар государственный педагогический институт арыллан, онно үөрэнэ киирэннэр бу онно даже бастакы устудьуоннарынан бу Авсентий Егорович Мординов үөрэммит онно. Уонна Георгий Прокопьевич Башарин Бу Авсентий Егорович кэнники ректор буолбута, онтон Георгий Прокопьевич буоллаҕына биһи билэрбит курдук бу университет хахаларга аспытыйаҕа сүүрбэһис хаамай наадалаах күндү бэлэх диэн этэн турар. Уонна тэбээтэ биллиилээх профессор. Бу университет иһигэр дьэ бу педагогическай институт диэн баар, онтон кэлэн олоробут Биһиэнэ туохпут студеннарбыт балтараа тыһыынча курдук. Онтон аҥаарыттан Дьамаала кырата заочно үөрэнэр студеннар, кэтэхтэн үөрэнээччилэр диэн ааттаналлар. Уонна то педагогический институт биллэрин курдук бары педагогическай хайысхаларга үөрэтии биһиэхэ барбат. Начальнай кылаас учууталыгар ону икки профиллаан үөрэтии эмиэ баар холобур начальнай кылаас уонна уруок таһынан занятиелары ыытааччы учууталлар диэн английскай тылы кытта эмиэ кыра кылаастарга үөрэтэр кыахтаахтар диэн социальнай педагогтар маатаһынан үөрэх киириэннээх аастаах оҕолору кытта үлэлиир воспитателлар уонна туох вычислительная техника уонна технология биһи кафедралаахпыт. Онон итиннэ эттэххэ педагогический институкка хылаайата киирээччи абитуриеннарбыт бааллар, кэлэ тураллар. Уонна урукку өттүгэр өттүттэн билигин атыммыт диэн били эгиэннэн оттобаалбыт маалааллара түһэн турар. Урукку өттүгэр үрдүк этэ. Билигин буоллаҕына ото учуутал идэтэ били үрдүктүк сыаналамматыттан буолуоҥун диэн этиилэр бааллар. Биир өттүнэн буоллаҕына. атын технологиялар дэлби хайыннылар, атын специальностар онно эмиэ оскуоланы бүтэрэр оҕолор барыахтарын баҕараллар буоллаады. Ол эмиэ дьиҥ баарынан, холобур, оҕо баҕарарба күүскүнэн киллэрбэт буоллааҥ дии. Ону ото биһиги бэйэбит дьэ бүгүн бу институппутун истээччилэргэ биһиэхэ кэлэн үөрэниҥ, биһиэхэ кэлэн үөрэнэр бу кэскиллээх диэн этэ кэлэн олоробут. Ольга Алексеевна? Отон туох туһунан этиэм этэ? Туох ыарахаттар бааллар диэн да. Мин үс сыл приемнай комиссияҕа үлэлээбитим. Ол иһин мин кэтээн көрөрбүнэн бу обществознание диэн предметка оҕолор сылын аайы идеяларын түмүгэ мөлтөөн иһэр. Ол иһин үксүтүн кыра баллаах бу порогу ааспатах оҕолор орто анал үөрэххэ бараллар. Биһиэхэ буоллаҕына порогпут төрдөн 5 балл. Ханнык предметтэр эһиэхэ ирдэнэллэрий? Биһиэхэ сүрүн нуучча тыла уонна обществознание баар буоллаҕына бу педагогическое образование диэн хайысхаҕа бартыар киириэххэ сөп. Онно эбиитин профессиональное испытание диэн эмиэ туох баар. Тургутук. Онно бу обществознаниеҕа итинник ыарахаттар бааллар. То мин санаабар, сылын аайы бу порогу ааспыт оҕо ахсаана аччаан иһэр. Төрүөтэ туохха буолан эбий? Оттон туох да диэн кими даҕаны олох сирэй хара ханньыахпын баҕарбаппын диэххэ. Оттон оҕолору ыҥырыахпын баҕарабын үчүгэйдик бэлэмнэнин диэммин мин санаабар оттон үчүгэйдик бэлэмнэммит, кыһаллыбыт киһи иһин туттарыан сөп буолуо дии саныыбын. Нуучча тылын чө туттараллар. Оттон уонна сорох туох хайысхаларбытыгар биология ирдэнэр уонна профильная математика. Эмиэ уустук предметтэр. Оттон син. Аха. Аха. Ото хаамай улахан бу ыарахан мин санаабар обществознанияҕа хатар дии саныыбын. Ото бэйэм даҕаны тоҕон буоларын хитэ өйдөөбөппүн. Дьиҥэр били этэллэ дии точно игин наукаларга игин уустук ону үөрэтэргэ этэргылы биир формуланы билбэтин даҕаны кыайан туттар онтон гуманитарный игин өттүгэр хин хайдах гынан уҥа хаҥас бырахсан индиэччилэр дии туттарыахха Ото үчүгэйэ диэн былырыын иккистээн туттарбыттара. Пересдача диэн баар этэ дии ЕГЭ-ҕэ. Ити үрдээҕин көмөлөспүтэ. Дии саныыбын. Онтон орто анал үөрэх кэнниттэн оҕолор биһиэхэ эмиэ туттарсан киирэллэр. Оннук студеннарбыт элбэхтэр. Оннук студеннар нуучча тылын туттараллар. Основы педагогики диэн дисциплина уонна профессиональное испытание. Ону бу профессиональное испытание диэн тургутук оскуола кэнниттэн кэлбит оҕолорго уонна орто анал үөрэх кэнниттэн кэлбит оҕолорго тус-туһунан. Аха. Орто анал үөрэҕи бүтэрбит оҕолор биллэн турар быдан бэлэмнээх буолаллар буоллаҕа дии. Ол иһин боппуруостара кинилэр кинилэр ыйытыылара кинилэр кинилэр эмиэ атын буолар. Оттон усена бу төһө оҕо үөрэ бу педагогическай институкка киирэн баҕалаах төһө элбэҕий сынан бу учуутал идэтин талар оҕо төһө элбэҕи уонна этэргэ дылы үөрэҕин бүтэрэн тахсааччы оҕо иһин биир сыыйыллаллар хайыыллар диэн уурайыллар хайыыллар ону хайда анализтаан көрдөххүнэ хайдай Итиннэ холобур аайах тылынан эттэххэ, холобур бу кэнники үс сылылар буоллахха биһиэнэ холобур сүүрбэ үс сыллаахха биһиги 130 оҕону ылбыппыт бакалаврга абитуриены. Онтон сүүрбэ түөрт тылга 188, онтон бу анаһайыҥыга дьэ 175 диэн олоробут. 175 абитуриен кэлэн биһиэхэ киириэхтээхтэр бу туох миэстэ. Ити былааннанан баар итинтэн кыратык ордуо. Нокунамаан туох быһыытынан биһиги төһөн хакаастыыбыт оччо кэлээччи туохха педагогикаҕа. Манна биир ыараханынан били средний пропорциональный үөрэхтээх оо боппуруоһа Холобур итиннэ этэллэр ол түөрт сыл это үс сыл туохха колледжка үөрэнэр педколледжка онтон кэлэн өссө эһиэхэ түөрт биэс сыл үөрэнэр уһун баайы диэн эптэр итиннэ буоллаҕына билигин кыраты уларыйан турар холобур. Сокуонунан көҥүллэнэн студент үлэлиирэ көҥүллэнэр. Онон биһиэхэ холобур икки сыл үөрэнэн маан үһүс курстан уже индивидуальнай үөрэх графигын ылан кини үлэлиэн Онно үлэлии сылдьааччылар бааллар билигин. Холобур инньэ гынан кини үлэҕэ таххыыта хамнас ылар буолааһына уже бу биһиэхэ икки сыл үөрэммитин кэнниттэн уже үлэҕэ киириэн сөп. Итиннэ. Марфа Ивановна, эйиэхэ тылы биэрэбин. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, истээччилэр бу Ольга Алексеевна эппитин курдук кини сүрүн тургутуулары быһааран эттэ. Ханнык тургутуулары туттаран ханнык хайысхаҕа киириэххэ сөбүй диэн. Ону таһынан былай эбиэхпин баҕарабын тургутуута суох эмиэ киириэхтэрин иһин. Бу абитуриеннарбыт ол туох түмүгэр бүтүн Арассыыйатааҕы оскуола үөрэнээччилэрин олимпиадаларын түмүгүнэн кинилэр олох тургутуута суох киириэхтэрин син если былаана өскөтүн 75 баалтан үөһэ ылбыт буоллахтарына бу түмүккэ ону таһынан уоннуу баал эбиллээһин диэн эмиэ баар ол эбэтэр уопсай баалга уоннуу баал эбиллээһинэ диэн ол спортка үрдүк ситиһиилээх оҕолорго эбиллэр волонтеры диэн добровольческие отряды диэҥҥэ ол түмүгэр буолуон сөп уонна ону таһынан улахан всероссийскай олимпиадалар конференциялар ити федеральный спиһиккэ киирбит конкурстар түмүктэринэн вот ага Ол иһин оҕолор ханна да кытыннылар да барытын мунньаһа дьиэхтаахтар. Аха, бу онус уон биирис класс хас биирдии оҕо үөрэнээччигэ сүрдээх эппиэтинэстээх кэм буолар. Бастакытынан туран бу мин коллегаларым эппиттэрин курдук оҕо бэйэтигэр тус бэйэтигэр быһаарыныы ылыныахтаах. Ханнык бу предмети туттаран хайдах биһиги уровеннаахтык туттаран бу үөрэххэ киирэрбинэн диэн, ону таһынан бу тэрээһиннэргэ кыттыахтаах элбэхти. Оччотугар былааны кини эбии баалылар буолар. Сепунна этэллэр дии бу игиэнигин ыраркаталлар игиэни бу улус ыарахан тоҕо киллэрдилэр иҥин диэн ону дьиҥэр ИГЭ-ҕэ биир кэлим судаарственнай экзамеҥҥа оскуола программата эрэ киирэр. Уонна оскуолаҕа хаһыс кылаастан этэ? Хаһыс кылаастан олох ахсыстан этэ да? Олох дьаныардаахтык үөрэннэххэ үчүгэй билии иҥэр. Ахсыс кылаастан быһылаат. Эттис ахсыс кылаастан олох дьаныардаахтан тугу да көтүппэккэ үөрэннэххэ этэргэ игиэни туттарыгар быдан табыгастаах ордук буолар. Ону тон эдэр дьон оҕолор диэн оҕолор булахтар ардыгар бу иге тиийэн кэлбитин кэннэ дьэ үөрэтэ сатаата биллэн турар олус ыарахан. То диэтэргин ЭГЭ диэн иһин биир биир кэлим экзамен үрдүк үөрэххэ киирэр экзамен кэриэтэ курдук онно майгынныыр экзамен ИГЭ баалынан холуур үрдүк үөрэххэ иккиэннэрин холбуйар. Итиннэ туох эгиэнэ кирди ол аһара өр дьарык уостаны үчүгэйдик үөрэннэххинэ киһи эгиэни туттарар эбит. Уруобуна ол эгиэҕэ анаан бурдук бэлэмнэн эрэгин диэн дьиҥинэн туох диэн буолбатах. Үчүгэйдик эн оскуола программатын үчүгэйдик билэр буоллаххына эгиэни киһи туттарар буоллаҕа дии. Туох да туга суох. Ата бу манна уонна эбии биир кэлим үлэн үлэ наада. Төрөппүттэр, учууталлар, үрдүк үөрэх кыһалара уонна орто үөрэх кыһалара бары түмэн туран бииргэ бу онус уон биирис кылааска үлэлэстэхтэринэ хайа баҕарар оҕо үөрэхэ киирэр дьиҥинэн. Оҕоттон төрөппүт оруола улахан күүстээх манна оруоллаах буолар. Сеп уонна биһиги студиятыгар бу бэһис курс устудьуона Альбина Большакова кэлэн олорор. Дьэрэ Альбина эн ханнык идэҕэ идэннэн, отон ханнык специализацияны бүтэрээри дьаный? Мин бэһис курска студенткабын, начальное дополнительное образование диэн үөрэххэ үөрэнэбин. Опсунун мигин университет наар өйүүр харчы да өттүнэн, үөрэх да өттүнэн. Ол иһин мин, например, холобур, спорт өттүнэн күрэххэ игин бардахпына, наар преподавателлэр ситиһиилэри баҕараллар. Ол иһин мин наар үчүгэйдик кыттан бастакы миэстэ буолан кэлээччибин. Ханнык спортка? Дома өттүнэн. Уонна быйыл өссө учитель преподавателлэр күрэххэ баран кэлбитим. Онно иккис степень лауреата буолан кэлбитим. Эмиэ үчүгэй поддержканы ылбытым преподавателлэртэн игин. Ото үөрэххин бүтэрдэххинэ ханна ото бүтэрэрин чугаһаатаҕа дии. Бүтэрдэххинэ туох былаан баарый? Ханна ханна үлэҕэ киириэххин баҕараный? Үөрэх бүтэрбит кэнниттэн мин ханна магистратураҕа киириэхпин баҕарабын. Халгыы диэ. А так билигин үлэлии сылдьаҕын Аха, билигин үһүс сылбын үлэлии сылдьабын. Оҕо имнэтин дөрбөрүһүгэр имени Авдеевой. Э, дии. Дьону үөрэҕи уонна үлэни эмиэ дьүөрэлиэххэ сөп. Оттон бу кэтэхтэн үөрэниигэ хайдах былааннаахтык үлэ барарый, үөрэх барарый, кимнээх үөрэнэллэрий? Это кэтэхтэн үөрэниигэ биһиэҕэ куонкурустаахпыт даарыһатта. Баҕарааччы элбэх. Манна та хүйнүнэн почти барыта үлэлии сылдьар учууталлар киирэллэр. Кинилэр үөрэхтэрин таһымын үрдэттээри. Манна буоллаҕына холобур туох түргэн оҕустуҥан бүтэриэххэ. Кэтэхтэн үөрэниигэ холобур эн орто профессиональнай үөрэҕи СПО-ну бүтэрбит буоллаххына били предметтэриҥ эҥин биһиэнэ туохтанар перезачет диэн оҥоһуллар. Холобур биһиэхэ баар предмет онно үөрэппит буоллаҕына онто эҥин көҕүрээн түргэн оҕустук бүтэриэн сөп. Холобур биэс сыллааҕыны кини үстэ сыл бүтэриэн сөп. Но то ким хороҕор үлэлии-үлэлии сылдьар буоланнар налыччы бириэмэтигэр бүтэрэллэрин баҕарааччы оннук эмиэ бүтэрэллэр. Онон ити кэтэхтэн үөрэнии билигин хаамай туох буолан турар. Куонкурустаах буолан турар бийаа. Онтон төлөбүрдээх үөрэх баар да? Төлөбүрдээх үөрэх баар. Отон туохха кэтэхтэн үөрэниигэ төлөбүрдээххэ киирэллэр сүнньүнэн. Ото биһиэнэ били туохпутун кытсыпыбытын туохтан Москваттан ааһаммыты хонтуруонна ыыппарабытын үрдүк ылабыт. Онон биһиэхэ холобур күнүскү үөрэххэ коммерческай аҕыйаан турар билигин. Аҕыйаан. Уонча бырыһыана примерно буолар. Оттон үөрэххитин бүтэрбит устудьуоннар, оттон бүтэрэн тахсабыт дьоннор, выпускниктар хайдах үөрэххэ киирэллэр, ханна үлэлии баралларын иһин көрөҕүт истэҕит. Туора маннык ырытыыгын оҥороҕут да, кэтээн көрөҕүт. Синне туох биллэн турар үөрэх үөрэҕи бүтэрэн баран үлэҕэ киирээһин специальноһынан киирээһин. Ити биһиги Дальнай Востогурдунан хаамай үрдүк көрдөрүүлээхпит итиннэ. Холобур биһиги оҕолорбут туохханан ырыынаккаҥын атыылыы эбэтэр атын туохха барбаттар. Бэйэлэрин специальностарынан үлэлииллэр. Итиннэ үчүгэй диэххэ наада. Уоннаттан туох холобур магистратура атыҥҥа эмиэ киирэллэр. Оннук баар эбит. Холобур ити ИВТ-ны бүтэрэн баран олох экономическай өттүнэн барыам, туох өттүнэн барыам диир буолан кини магистратураҕа киирэн тугун специальноһын уларытан ааһар эбит. Оннук баар, онон холобур экономика тугун специальноһынан түөрт сыл төлөөн үөрэнэн саһалгы үөрэнэн кэриэтин эптэ. Бюджекка холобур биһиэхэ туох бу информационнай технология киирэн бүтэрэн маан туохха магистратураҕа баран кини тугун уларытыан специально эмиэ итинник момент эмиэ баар холобур онно эмиэ туһаныахха сөп Сеп онно бу түһүмэхпит бүтэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Михаил Прокопьевич бу ыччакканаан төрөппүттэргэ туох диэн этиэҥ этэй? Этэмин этэбин туох бу биһиэҕэ бутуруйан бастатан туран бэйэтэ учуутал буолуон баҕарар үрдүк анал булла мээнэ киһи буолбат баҕалаах киһи кэлиэн наада эптэ ол бастакы очерет өссө бу эгиэтэ үрдүк буолааһын эҥин эбэһээт оннук диэҥэ мин туохтаахпын бу абитуриент бэйэтэ баҕа санаалаах буолуохтаах мин учуутал буолуом оскуолаҕа үлэлиэм бу детсадка үлэлиэм бу үөрэтииннэн дьарыктаныам диэн баҕа санаалаах буоллаҕына кини хаамай биһиэхэ күндү студент наадалаах студент ол эптэ тоҕо диэтэххэ кистэл буолбатах били уларыйыы тэлэрийии атыҥҥа көһөөһүн эҥин баар буолааччы уонна төрөппүттэр эһиги оҕолоргутун биһиэхэ бу педагогическай институкка үөрэххэ ыытыҥ оччоҕуна инники өттө киниэнэ барыта үчүгэй буолуоҕа Махтанабын бастакы түһүмэхпит түмүктэнэр билигин угуйукка тохтобул ол кэнниттэн биирибитин салгыахпыт. Эһиги тэтим чааһын истэ уонна көрө олороҕут бүгүн ахсынньы 18 күнэ оптуорунньук биһиги студиябытыгар Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет институттара ыалдьыттыыллар. Иккис түһүмэххэ Виктория Спиридоновна Шамаева психология институтун доцена, психолого-педагогическай үөрэх салайааччыта Наталья Сергеевна Сивцева Россия Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттарын тылларын, култуураларын институтун саха тылын, литературатын уонна төрүт култуураны үөрэтии методикатын хаапыдыратын сэбиэдиссэйэ, педагогическай билим кандидата уонна Сахаяна Дмитриевна Евсеева омук филологиятын уонна регионнары үөрэтии институтун французскай хаапыдыратын методиһа. Үтүгүн буоллун. Үтүгүнүнэн. Аҕа сэпиирбит түлпеннер 32 00 66 32 11 66 уонна Дьокуускай куорат куорат кодун санатабын аҕыс 411 2 тылы Виктория Спиридоновна биэрэбин. Биһиги институппутугар бу оҕо подросток улахан киһи холоро норматтан таһынан норманы кэһии өттүн уйулҕатын үөрэтэр хайысха буолабыт. Нууччалыы эттэххэ педагогика психология девиантного поведения диэн. Бу үөрэх биэс сыллаах специалитет буолар. Оҕолор киирэллэригэр сүрүннүүр сүрүн экзаменнара обществознание, математика профильнай эбэтэр биологияны туттараллар уонна нуучча тыла. Ону таһынан биһиги орто үөрэх кэннэ оҕолору эмиэ ылабыт. Кинилэр биһиэхэ собеседование ааһаллар уонна тест туттараллар психология, педагогика өттүнэн уонна ол түмүгүнэн биһиги кинилэри үөрэххэ ылабыт. Орто анал үөрэх. Орто анал үөрэх кэнниттэн кэлбит абитуриеннары. Бу иннинээҕи ыалдьыттар этилэр били общество знанияҕа кэлиники сылларга оҕолор биир кэлим экзамеҥҥа бааллара намыһах оҕус диэн. Аха, намыһах диэн оннук диэн баар. Онтон биһиэхэ кэлэр оҕолор ити оскуола кэнниттэн уонна орто үөрэх кэнниттэн оҕолор ыккардыларыгар конкурс күүстээх буолар. Но үксүн оттон ким улахан ити обществознанияҕа көрдөрүүлээхтэри биһиги ылаһатыыбыт. Уонна холобура орто үөрэх кэнниттэн оҕолор бэйэлэрэ били собеседованияҕа хайдах бэйэлэрин көрдөрбүттэринэн эмиэ көрөбүт. Онно үксүн холобура ити педагогическай орто үөрэҕи бүтэрбит оҕолору биһи ылаһатыыбыт. Холобура биһини биһиги направлениебытын бүтэрбит оҕо инникитин бу холобура билиҥҥи олохпут ыарахан дии уларыйыы, тэлэрийии куруук биир, биир кэм бириэмэ буолбатах ол иһин дьон уйулҕата хамсааһына элбэх ол иһин биһи холобура бу оҕоҕо абитуриеннарга бэлэмниир үөрэхпитигэр киһи уйулҕатын дириҥник үөрэтэргэ болҕомтобутун уурабыт. Онон биһи оҕол биһи направлениены бүтэрбит оҕолор бу билиҥҥи эдэр ыччаты кытта үлэлииргэ ордук бэлэмнээхтэр дии саныыбыт. Ханна үлэлии баралларый? Кинилэр үксүн оскуолаҕа социальный педагогынан бараннар, ону таһынан педагог-психолог ставкатыгар үлэлииллэр. Үгүс оҕолорбут эти МВД линиятыгар үлэҕэ киирэллэр. Отдел по делам несовершеннолетних диэн бар. Ону таһынан УФСИН-ҥа эмиэ киирэллэр. Уонна ити эбии үөрэхтээһин направленияларыгар эмиэ үлэҕэ киирэллэр. Ол холобура бүтэрэр оҕолортон үлэ булууга улахан проблема суох. Ону таһынан биһиги үһүс курска тиийбиттэрин кэнниттэн эбии үөрэҕи биэрэбит. Педагог-психолог, девиантолог, педагог-психолог, профориентолог, педагог-психолог, психологическое сопровождение детей с ОВЗ диэн. Ол аата бу оҕо биһиэтини бүтэрэригэр 5 сыл кэнниттэн икки дипломнаах тахсар. Бастакы диплома социальный педагог диэн буолар, иккиһэ ол бэйэтэ талбытынан педагог-психолог, профориентолог дуу, девиантолог дуу, холобура били маннык чопчулаан биэрээһин диэн. Онон били арый киэҥ көрүүлээх, хайысхалаах дьону бэлэмнии сатыыбыт билиҥҥи олоххо. Элбэх билиини, көрүүнү эрэйэр, ону оҕолорго да эдэр ыччакка маннык сыыһа өйдөбүл баар. Психолог уйулҕа үөрэхтээҕэ дэтим мин психолог буолуоҕум. Тугара туохтаан аатын тугара үөрэтии наада худургу киһи уйулҕатын билэр диэн худургу оҕус диэн хинник сыыһа өйдөбүл баар ону быһааран биэриэҥ да итин этеттин. Онтон холобура инник ити тоҕо инник өйдөбүл баарый диэн бастатан туран буоллаа холобура ылан көрдөххүнэ житейскай өттүттэн олох өттүттэн көрдөххө киһи барыта психолог. Хеп уйулҕа иһин биир эн бэйэн уопуттааххын, олоххо көрүүлээххин, бэйэҥ тугу эрэ ааспыт холобура ыарахаттаргыттан эмиэ уопуттаах буолаҕын бо дии. Ол өттүнэн холобура мин уйулҕаны эмиэ билэбин диэххин сөп. Ону таһынан биһиги холобура чопчу идэлээх үөрэҕи биэрэрбит быһыытынан биһиги холобура уруккаттан үөрэтиллибит научнай холобура көрүүлээх буоллаа дии. Холобура туохха эрэ олоҕуран, биричиинэтин, хайысхатын быһаарарга, чопчулаан биэрэргэ, онно холобура бу оҕо тоҕо майгыта уларыйда, бу оҕо тоҕо бастаан үчүгэй баайт, онтон тоҕо уларыйан хаалла диэн ону чопчулаан биэрэргэ холобура бу биһиги уйулҕабыт институтун үөрэҕэ ону чопчулаан научнай холобур өттүнэн көрөн үөрэтэбит. Уонна билиҥҥи олоххо сыһыары тутан диэн. Бу тоҕо холобура олох уларыйыылара, хамсааһыннара киһи уйулҕатын тоҕо хамнатарый диэн. Эп ону биһи чопчу үөрэтэбит уонна холобура бу биһиги региоммутугар сыһыаран эмиэ холобур омук быһыытынан уратытын эмиэ көрөбүт. Ол аҥардас уйулҕа эрэ диэн буолбатах. Холобура барытын маннык киэҥ соҕустук ылан холобура үөрэтэбит оччоҕуна бүтэрбит оҕо дьону кытта баран үлэлииригэр кини ханнык баҕар сфераҕа чэпчэкитик киирэрин курдук. Холобура биһиги үлэлиир сирбитигэр бары дьоннор баар буоллахтара дии. Эн оҕотоҕун бэйэҥ ханнар үлэлии олорбоккун, дьону кытта алтыһаҕын, билсиһэҕин, кэпсэтэҕин. Ол иһин били холобура биһиги үөрэхпит өттүнэн дьоҥҥо наһаа көмөлөһөр диэхпин баҕарабын. Аҥардас ол уйулҕа дьон тугун туругун быһааран биэрээһиннэри булбакка дьоҥҥо көмөлөһөн булар көмөлөһүү ону көннөрүү сөптөөх суолу ыйан биэрии сөптөөх суолу тобуларыгар биһиги холобура хайысха көрдөрөн биэриэхпитин сөп ону киһи иһин биир бэйэтэ ону талан ылар биһиэхэ истээччибит эрийэр наушниктаргытын аалыста кэтиэхпит Здорово, Здорово, истэбит. Москва Покровскайтан. Урут биһиги кэммитигэр университет, СГУ, Саха государственный университета диэн баар этэ. Сонно учууталларын барытын үөрэтэллэр. Билим буоллаҕына СВПУ диэн баар буолла. Хотугу Хотугу Илиҥҥи государственный университет. Федеральный. Онно буоллаҕына институт, пединститут деген диэн элбэх институт туохтаан ханна эрэ Киһи мээнэ өйдөөбөт. Холобура мин сиэним туохха историческайга үөрэнэр. Ону, ону буоллан ол историческайга СВПУга үөрэнэр дии, пединститукка үөрэнэр дуо. Ону кыайан ыла билбэккэ иһиллэбин. Аан туран магистр үөрэҕэ үчүгэй буолан магистратураҕа үөрэнэбин диэн буолар. Повышенное стипендияны ылар иннинэ тохтуур активистский буолла. Туохха Волонтерскай хамсааһыҥҥа кыттан иһин. Ону ылана пединституту бүтэрбит учуутал буолар дуо, эбэтэр СВПУну бүтэрбит учуутал буолар дуо, научный үлэһит буолар дуо. Ону, ону быһааран биэриҥ эрэ. А, эппиттибин да. Историческай тон пединститут диэн уопсайынан бу билиҥҥи кэмҥэ учуутал идэтин бэлэмнииргэ саамай сүрүннүүр институппүт буолар буллаҕа дии. Ол эрээри пединститутка сүрүн хайысхата диэн били уһуйаан иитээччилэрин бэлэмниир, алын сүһүөх оскуола учууталларын бэлэмниир, ону ааһан били үлэ уруогун учууталларын бэлэмниир уонна титинник хайысхалардаах. Онтон история учууталын историческай факультет бэлэмниир. Ол историческай факультет магистратуратыгар үөрэнэр буоллаҕына, ол аата кини СВФУ историческай факультетын бүтэрэр диэн буолар. Пединституту бүтэрэр диэн буолбатах. Наталья Сергеевна эйиэхэ дьаһалгытын биэрэбин. Махтал. Бата биһи кафедрабыт хотугулуу илиҥҥи норуоттар тылларын уонна культураларын үнүстүтүүтүн биир хаапыдырата буолабыт, уопсайынан аҕыс хаапыдыра баарыттан. Биһи хаапыдырабыт бу саха тылын, литературатын уонна төрүт культуратын үөрэтии мэтиэдьикэтин хаапыдырата диэн буоларын быһыытынан, биһиги саха тылын, литературатын уонна төрүт культура учууталларын иитэн, такайан таһаарабыт. Ол эрээри бу Виктория Спиридоновна эппитин курдук үйэ уларыйан истэҕин аайы, олохпут уларыйан истэҕин аайы, биллэн турар, идэбит эмиэ тэҥҥэ уларыйан иһиэхтээх. Тэҥҥэ олоҕу тэҥҥэ барсан иһиэхтээх диэн санаанан салайтаран биһиги ол учууталбытын уруккута эбитэ буоллар көннөрү саха тылын уонна литературатын эбэтэр төрүт культура учуутала диэн баран бүтэн хаалыа эбиппит эрээри бу үйэни кытта бииргэ хардыылаһаарыбыт хас даҕаны били икки профиллаах ол аата сахалыы эттэхпиттэн икки хайысхалаах идэни бэлэмнииргэ үлэлэспиппит уонча сыл буолла. Ол курдук була бастатан туран биһиги саха тылын литэрэтиирэтин уонна омук тылын, ол аата аангылыйа тылын учуутала диэн биир хайысхалаахпыт. Онтон мантан хайын ити хайысхаҕа үөрэххэ ылабыт. Ол иһин ити хайысха туһунан кылгастык кэпсии түһүөхпүн баҕарабын. Бу хайысхабыт туох уратылааҕый диэн ыйытар эбит буоллаххытына, манна уопсайынан аангылыйа тылын тыа оскуолатыгар баран саха оҕолоругар тиийэн төрөөбүт тылларыгар олоҕуран, төрөөбүт тылларын били тирэх оҥостон атын омук тылын үөрэтэргэ ол мэтиэдьикэтин баһылаан тахсыбыт учууталлар буолаллар. Холобура, ити омук тылын институтун ылар буоллахха итиннэ төрдө нуучча тыла буолар буллаҕа дебит да нуучча тылыгар олоҕуран атын тыла буолбатах биһиэхэ эмиэ бэйэбит тылбытын кытта ити дипломнай үлэлэригин суруйарга дипломнай үлэлэригин суруйарга биһи кафедрабыт холобура французскай кафедра саха тылын кытта тэҥнээн көрүү үлэлэр олус элбэх буолаллар сөп аха ол оннук холобура биһиги учууталларбыт төрөөбүт тылга тирэҕирэн англия тылын үөрэтэргэ били ол мэтиэдьикэтин ураты бу саха оҕотугар тириэрдэр ураты ньымалары баһылаан тиийэннэр сүнньүнэн тыа оскуолатыгар үлэлии бараллар оҕолорбут. Куоракка хаалбаттар, үгүс оҕобут тыа оскуолатыгар бараннар саха тылын уонна англия тылын чаастарын тын кыаллар буоллаҕына оннук тэҥинэн ылан үөрэтэллэр. Инньэ гынан оттон элбэх оҕобут учууталлыы сылдьар, үлэҕэ киирии таһыма үрдүк. Ити хайысхабытыгар тугу туттаран киирэбитий диэн ыйытыы үөскүүр эбит буоллаҕына, нуучча тыла төрдөн баал онтон төрдөн баалтан үөһэ буолуохтаах. Эмиэ эппиттэрин курдук обществознание ханнык баҕарар бу учуутал идэтигэр туттарсыыга ити нуучча тыла уонна обществознание барыбытыгар баар. Инньэ гынан Маарын эппит кэллиэгэлэрбитин кытта эмиэ сөпсөһөбүт. Баалбыт һылын аайы намтаан иһэр, обществоны туттарыы олох мөлтөөн иһэр. Ол иһин буолата хайыахпытый? Ону кытта тэҥҥэ биһиги эмиэ оттон олорсоммут баран иһэбит, оҕолору били кыһыны быһа үлэлээммит, оҕолору бөлөххө киллэрэн, ол оҕолорбутугар консультация ыыта сатыыбыт обществознанияҕа эмиэ. Оннуттан саха тылыгар били тургутук идэҕэ киллэрии тургутугун ааһаллар. Ол аата саха тылыгар, литературатыгар тез быһыытынан суруйаннар, туттарсаллар. Сахаяна Дмитриевна, я тыл беребин. Билеме чугаһаата. Ти билигин эппиттерин курдук биһиги институппутугар эмиэ педагогическай хайысхаҕа уопсайа үс кафедра үлэлиир студеннары бэлэмниир. Микрофоҥҥа арыйчыка. Бэлэмниир. Мин чуолаан бэйэм үлэлиир французскай кафедрам туһунан этэр буоллахпытына, биһи бу хайысхаҕа үлэлэспиппит үһүс сыла буолла. Үөрэх программата педагогика аныгы гуманитарнай билии салааларыгар бакалаврдары бэлэмниир сыаллаах. Билиҥҥи олох хаамытыгар сөп түбэһиннэрэн, цифровой экономикаҕа сөптөөх билиилээх икки омук тылын, ол эбэтэр французскай уонна английскай тыллары тэҥинэн баһылаабыт специалистары үөрэх наука тэрилтэлэригэр анаан бэлэмниибит. Уонна аныгы үйэ педагога саҥа технологиялары баһылаабыт буолуохтаах. Хас биирдии оҕону кытта, ол иһигэр доруобуйатыгар хааччахтаах оҕолору кытта эмиэ тэҥинэн үлэлииргэ дистанционнай үөрэхтээһини хатаан ыытарга бэлэм буолуохтаах. Биһиэхэ туттарсарга абитуриеннар эмиэ атын институттарга курдук үс тургутугу ааһаллар. Эмиэ эппиттэрин курдук обществоны уонна нуучча тылын биир кэлим экзамен түмүгүнэн киирэллэр уонна собеседование буолар да. Ол ата экзаменационнай комиссия хас биирдии абитуриены кытта сэһэргэһии оҥорор. Бу сэһэргэһиигэ хайдах бэлэмнэнэрий оҕо университет сайтыгар эрдэттэн темалар барылларын туга тиһигэ тахсар ол онон көрөн бэлэмнэнэллэр уонна маны таһынан үөрэххэ туттарсааччы бэйэтин ситиһиилэрин тиспит портфолиоларын илдьэ кэлэрэ киниэхэ эбии кыаҕы биэрэр диэхпин баҕарабын. Уонна бу хайысхаҕа бюджеттан төлөнөр хүрбэ, хүрбэ, хүрбэттэн хүрбэ биэскэ дылы миэстэ баар буолар. Сәп дьэ олус кэрэхсэбиллээх үөрэхтээх, туһалаах үөрэхтээх ыалдьыттарбытыгар махтанабын. Уонна дьэ истээччилэрбитигэр оҕолорго төрөппүттэргэ туох диэн тиэрдиэххит этэй? Баҕанаҕыт. Оттон оҕолорго тиэрдиэхпин баҕарабын бэйэҕит баҕарбыт үөрэххитигэр талан киирэргитигэр төрөппүттэргэ оҕоҕут бэйэтин талбыт үөрэҕин бэйэтин баҕарарыгар көмө-тирэх буоларгытыгар. Мин буоллаҕына этиэхпин баҕарабын, төрөөбүт тылбыт салгыы чөл буолара, сайдара, тэнийэрэ, тарҕанара саха тылын учууталыттан олус тутулуктаах. Ону бука диэн эдэр дьон, төрөппүттэр өйдөөҥ уонна биһиэхэҕэ үөрэххэ кэлиҥ. Биһиги эмиэ бэйэбит институппутугар абитуриеннары күүтэбит. Хас төһөннөн элбэх тылы баһылыыгын даҕаны, хоччоннон эн олоххо көрүүн даҕаны уопсайынан тугун табыгастаах буолар. Махтанабын иккис түһүмэхпит түмүктэнэр. Билигин угуйукка барабыт. Ол кэнниттэн биирибитин салгыахпыт. Биһигинниин бииргэ буолуҥ. Өссө төгүл күн буоллун ытыктабыллаах истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит эһиги Тэтим Саха радиотыгар Тэтим чааһын истэ уонна көрө олороҕут. Бүгүн ахсынньы 18 күнэ оптуурунньук биһиги студиябытыгар бүгүн Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет ыалдьыттыыр. Ол курдук бу бүтэһик түһүмэхпитигэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет физико-техническэй институтуттан физика Физиканы үөрэтии методикатын хаапыдыратын старшай преподаватель Евдокия Васильевна Карпова кэлэн ыалдьытты олорор. Үтө күн буллун. Үтө күннэн. Аһаҕас эпии төлөпүөннэрин санатабын 32 00 66 32 11 66 Евдокия Васильевна дьэ бу институккут туһунан биһиги истээччилэрбитигэр бастаан билиннэрин да кэпсиҥ. Историяны сэгэтэн көрөр буоллахха, Учууталлары физика учууталларын бэлэмнээһин 1934 сылтан пединститут аһыллыаҕыттан саҕаламмыта. Ол кэнниттэн 1956 сыллаахха бу пединститут Саха государственнай университета буолбута. Ол онно эмиэ учууталлары бэлэмнээһин салгыы барбыта. Бу күннэргэ Саха сиригэр физико-математическай үөрэхтээһин тоҕуһуон сыла бэлиэтэнэ турар. Так, техника сайдыыта, технология инники күөҥҥэ тахсыылара физика сокуоннарыгар, принциптарыгар олоҕурар, тирэнэр. Онон физиканы оскуолаттан саҕалаан үөрэтии, ыччаты идэҕэ уһуйуу, дойду сайдыытыгар, олох уйгута тупсуутугар олук буолар улахан болҕомтону эрэйэр. Биһиги кафедрабыт республика оскуолаларыгар физика, информатика учууталларын бэлэмниир туспа кафедра быһыытынан 1990 сылтан үлэлиир. 2001 сылтан саҕалаан педагогическое образование с двумя профилями подготовки физика и информатика хайысханан үлэ барар. Былаан быһыытынан сыл аайы 17 студент бакалавриат маҥнайгы курсугар үөрэнэ киирэр. Учуутал идэтин баһылыырга учебнай былаан быһыытынан учебнай былаан ирдэбилинэн условия олохтонон толору бэлэм диэххэ сөп. Ол курдук киэҥ-куоҥ аудиториялар, физика эксперименын лабораториялара, демонстрация, лабораторнай үлэ, физпрактикум оҥоһуллар лабораториялара, информационнай технологиялары туһаныыга, оҕолору робототехникаҕа, механотроникаҕа үөрэтэргэ аналлаах лабораториялар үлэлииллэр. Ону таһынан научнай-чинчийэр үлэ, учебнай, производственнай практикалар маҥнайгы курстан киирэллэр. Үһүс курстан саҕалаан студеннар оскуолаларга элбэх бириэмэни атаараллар, билсэллэр, учууталлар үлэлэрин кытары. Төрдүс-бэһис курска учууталынан үлэлээн холонон көрөллөр. Ол курдук төрдүс-бэһис курска учууталлара тиийбэт оскуолаларга кинилэр учуутал быһыытынан үлэлииллэр. Ол кэннэ бу оскуолаҕа физика учууталынан эбэтэр информатика учууталынан халкыы үлэлии хаалаллар. Сөп. Итини таһынан беспилотнай көтөр аппараттары үөрэтэллэр, сертификат ылаллар, сүрүн дипломнарын кытары эбии системный администратор диэн квалификация иҥэриллэр. Выпускниктар 100% үлэ миэстэтинэн хааччыллаллар. Учууталлар кэккэлэригэр биллэр, убаастанар дьон буола үүнэллэр. Кафедра физикаҕа үөрэтиигэ цифровой экосистема олохтооһунугар цифровой эйгэни тэрийиигэ үлэлэһэр. Оннук курдук. Оттон бу физико-техническэй институкка киирэргэ ханнык экзаменнэр экзамен ханнык экзаменнэргэ бу биир кэлим государственный экзамен ханнык экзаменнэр ирдэнэллэри, төһө баал ирдэнэри уонна усаны бу кэнники сылларга киирээччи оҕолор таһымнар хайдай? Так, физико-техническэй институкка дьиҥинэн элбэх хайысха баар буоллаҕа дии. Мин бүгүн бу педагогическое образование диэн хайысха туһунан кэпсиибин. Физика учууталлара буолар. Физика учууталлара буолар хайысха үөрэнэбит. Онно физика уонна информатика учууталлара буолан тахсаллар. Бу бакалавриат бу хайысхатыгар педагогическое образование с двумя профилями подготовки диэҥҥэ оскуола выпускниктара уонна орто анал үөрэҕи бүтэрбиттэр туттарсыахтарын сөп. Киирии биир кэлим экзамен түмүктэринэн ааҕыллар. Кинилэр бу киирбиттэрэ, киирбэтэхтэрэ. Так, манна буллаҕына Основной экзаменнарынан нуучча тыла буолар уонна обществознание. Ону тэҥэ математика эбэтэр физика эбэтэр информатика ити үһүс экзаменнарынан буолар. Итиннэ үс тухтан талаллар да профильнайдар. Үс предметтэн диэххэ сөп дии. Математика профильнай, физика уонна информатика эбэтэр диэн буолар. Манна болҕомтону ууруохха наада бу пороговай сыпар чыыһылаларга аха холобура нуучча тыла түөрт кыра буолуохтаах баалла обществознание түөрт биэстэн кыра буолуохтаах математика түөрт физика 39 информатика 44 ити минимальнай пороговай баллар буолаллар. Дьиҥэр ыллаха иһин ама эбитти. Бу саамай кыра бааллар мантан холобур маннык бааллаах оҕо заявление биэриэн сөп. Онтон мантан кыра бааллаах буоллаҕына заявлениетын отборочная комиссия ылбат. Онно биллэн төһөннөн элбэх бааллаахын да оччонон тугун киирэр шансын элбиир буллаа дии. Оннук. Кэлэр үөрэх дьылыгар биһиги кафедрабыт өссө магистратура хайысхатын арыйар «Обучение физики в цифровой образовательной среде» диэн учебнай былаанынан. Так, ол ааты буллаҕына бу магистратураҕа бакалавриаты бүтэрбит оҕолор, ону тэҥэ үлэлии сылдьар учууталлар уонна урут специалитеты бүтэрбиттэр эмиэ киирэн үөрэниэхтэрин сөп. Киирии тургутуу манна собеседование буолар. Методика обучения физики диэн хайысханан тургутуу курдук оттон собеседование кэпсэтии ыытыллар. Ол түмүгүнэн эмиэ балл туруоруллар уонна эмиэ конкурс курдук буолар буоллаҕа дии. Биэҕэ истээччибит эрийэр. Евдокия Васильевна наушнигы кэтиэҥ даҕас. А, истэбит. А, мин манна боппуруостаахпын. Ити золотой медалистар, уонна серебряный медалистарга туох чэпчэтии баарый диэн. Уонна иккис боппуруоһум институт бастакы ректора ким этэй диэн. Чэ. Сөп. Медалистар тустарынан. Так, медалистар тустарынан этэр буоллахха, манна золотой медалистарга эбии балл бэриллэр. Ол индивидуальнай баллар диэн кинилэр 10 баллга дылы ылыахтарын сөп. Ону таһынан золотой медалистартан таһынан өссө ГТО значоктаахтарга бэриллиэн сөп уонна Онно биллэн турар холору бу биллэн турар олимпиадаларга олимпиадаларга арааһынай таһымнаах всероссийскай олимпиадаларга СВОШ олимпиадатыгар кыттыбыт оҕолор кинилэр эбии. Эбии баалы Эбии баалы ылыахтарын сөп. Онтон улахан олимпиадалары кытыннахтан оннук быһылааты буолбат да Ити Россия регион таһынааҕы э таһымнаах олимпиадалар. Туох диэн этээччилэр бу оскуола тыа сирин оскуолаларыгар ордук тыа сирин оскуолалара физика учуутала тиийбэт, тоҕо диэтэргин аҕыйах оҕо бүтэрэр, аҕыйах оҕо киирэр диэн ити төһө оруннаах ити? Бу манна аҕыйах оҕо киирэр, аҕыйах оҕо туттарсар диэн ол тыа сириттэн, куорат сириттэн тутулуга суох. Санаабар, тыа да сиригэр үрдээх үрдүк бааллаах оҕолор баар буолаллар. Кинилэр ханнык баҕарар университекка ситиһиилээхтик тутарсан киириэхтэрин сөп. Оннук. Онтон кадр тыа сирин оскуолаларыгар физика учууталын учуутала тиийбэт кыһалҕата баар дуо? Так, физика учууталын тиийбэт кыһалҕата баар. Ордук уһук сытар Ордук уһук хоту оройуоннарга. Ол онно буоллаҕына оттон билигин арааһынай өрүттээх программалар үлэлииллэр. Өйүүр программалар. Өйүүр программалар. Ол программалары туһанан атын да регионтан эбэтэр биһиги бэйэбит да регионнарбытыттан оройуоннарбытыттан учууталлар уонна выпускниктар үлэлии тиийиэхтэрин син. Уонна то биллэн турар инник учуутал тиийбэт оскуолаларыгар физика учуутала уох эбэтэ тиийбэт оскуолаларыгар билии-көрүү үөрэтии таһыма намыһах оҕус буолан тахсар оччоҕуна дьэ оҕолор биллэн турар онтон тахсар физика физикаҕа бэйэлэрин холонуохтарын физика учуутал буолуохтарын баҕарар оҕолорго иһин уустук оҕус буолабыллаа дии учууталтан ини ити өттүгэр олус тутулуктаах то диэтэргиттэн бэйэм оскулум да кэмин ханаатахха оҕолору олус уһуйа угуйар оҕолору олус интириэһиргэтэр предметкэ интириэһиргэтэр учууталлар баар буолааччылар Ордук ити физика, химия, биология иҥин өттүгэр араанай опыттары иҥин этэн аастын дии аһардын диэтинни оҥорууга иҥин итинник олус оҕолору уһуйар учууталлар предметтэрин олус үчүгэйдик биэрэннэр оҕолор ол өттүнэн кэлин үөрэххэ киирэллэр. Ол оннук. Ол оннук опыттары оҥорууга, оҕолору оҕолор интэриэстэрин тардарга уонна кинилэр билиилэрин дириҥэтэргэ бу биһиги хайысхабытыгар киирбит оҕолор үчүгэй бэлэмнээх тахсыахтарын сөп. Тоҕо диэтэр арааһынай үчүгэй условия барыта биһиэхэ тэриллэн турар. Университекка оннук дьон оҕолору бэлэмнээн таһаарыллаххыт дии. Университекка оннук оҕолор тахсаллар. Кинилэр буоллаҕына арааһынай таһымнаах олимпиадаларга, конференцияларга кытталлар, үрдүк ситиһиилэнэллэр. Холобур, биһи кафедрабыт оҕолоро методика преподавания физики диэн бүтүн Россиятааҕы олимпиадаҕа кэккэ ситиһиилэрдээхтэр, сыллата кытталлар. Ол курдук кинилэр өссө робототехникаҕа эмиэ араас конкурстарга кыттыһаллар уонна бу учууталлар эдэр учууталлар, студеннар конкурстарыгар эмиэ ситиһиилээхтик кытталлар. Урукку өттүгэр физика учуутала үксүн эр киһи буолар. Билин хайдаҕай төһө элбэх уолаттар кыргыттар ити бырыһаннаан көрдөххө хайдаҕай? Билигин уолаттар эмиэ интэриэһиргииллэр. Ордук элбэх уолаттар ордук бу кэнники сылларга биһиэхэ асхабытыгар ордук элбэх уолаттар киирэллэр. Ол биһигини үөрдэр уонна кыргыттар даҕаны сүрдээх үчүгэйдик ситиһиилээхтик физика учууталынан үлэлииллэр. Оччоҕуна бу кэлэр сылга хас оҕону ылабыт диэтин? Кэлэр сылга былаан быһыытынан, то уопсайынан биһиэхэ сыллата былаан быһыытынан уон сэттэлии оҕо киирэр. Олортон чэ 15, 13-тэн аҕалаан 13, 14, 15 оҕо бүтэрэр уонна үлэтин миэстэтин булан үлэлии учууталлыы барар. Биһигини бүтэрбит оҕолор бары 100% үлэнэн хааччыллаллар, үлэ миэстэтин булаллар. Физика уонна информатика учууталын быһыытынан. Өссө эбии информатика дии. Так, уонна билигин бу кэнники сылларга биһиэхэҕэ системный администратор диэн эбии квалификация иҥэриллэр буолла. Оччоҕуна бу оҕолор оскуолаҕа бардахтарына, кинилэр өссө бу компьютердары, информационнай системалары көрөр-истэр буолуохтарын сөп. Бири бүтэрэ чугаһаата Евдокия Васильевна ыччакка оскуоланы бүтэрэ сылдьар оҕолорго туох диэн этиэҥ этэ онно төрөппүттэргэ? Оскуоланы бүтэрээри сылдьар оҕолорго уонна төрөппүттэргэ биһиги хайысхабытын талын, бу физика, информатика үрдээх кэскиллээх уонна учуутал идэтэ хаһан баҕарар убаастанар уонна үрдээх интэриэһинэй, умсугутуулаах үлэ буолар диэн этэбин. Махтанабын биһиги тэтим чааспытыгар бу бүтэһик түһүмэххэ Евдокия Васильевна Карпова ыалдьыттаата. Бу физико-техническэй институт физиканы үөрэтии методикатын хаапыдыратын үлэһитэ.